koknaya borokni langmao hamsamung kwrwi simiya mas ma komornai koknanai borokni langmao khe hamsamung phaio hamsamung phainai simiya ayo kolokbo nai
senam nai osini kai tor nono sangham bai ruo sangsar no senam nai sini kai tor nono sangsuri jao Sangsara beba bapani bororo nang bai masangya nang bai gothogya kebo khorok sa kare kebo se khapu ya kare
Sini bekhaw tama tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Butharna Musuma, Bunina Sak Niklaina Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jessukana Suridi, Sandi, Kapui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Bopahanma thung tongmania. Bosa saya klaike jolio soino. Haifano
yakari kibiwi roimaya tamni hinba bopha busana belai na hamzago Panani pelawa olang mani khorang pandana naitone jotta khapane takhukte bukhuk sona ang hamjak mate chi bairawi tini pandawa lam sok japio belake hambai o pandana nai nai mani bagai tei kaitoni kok thairakna khnaragui srengragui tamani bagai belake hambai jong ama haikena kaitoni kok thairakna o pandani bisingtui salbrum khnalainai hake singte phalawtori logui manwana jong tini khe samai kazamni no jakaria bijab remsarni tangsi banismi remsukuni tangni jarantui salainai tei srenglainai kai torbini khasuk sani dofa Israel sarok bai kokhna jakliya yakar thangjago borom mania angkha kabangma kobon motai naitogui thanglaio Israel sarok kaitor bobai thangse bororokno snamo bobai thangse Israel da phanabo snamo tei sainao bobusuk se bakha tractor nangai matongkhna prasi nangjagui matongkhna a dofani bagai tabok salkaduk mani yagulo bakha kifiljak mani nogui smai tangai kaitor sao angnorokno sraina hnoi bakha sapmani hamari baisa tabok khobui tongsinai hanoi tei tamo kaitor borokno bakhao खुशी नांजागै मासाखा जों खोनालायबानो स्रोंलायबानो तामोखे रोजाब मोनतांसा सिगां खोनाय बोखाना तियार खालायलायग्राना jokno hani osini apa nini menggetha suri zathung nini apaithang jokno hani osini apa nini menggetha suri zathung song tui chok no hawa ang maha o hawa bo ahai no ang thang ni mo chong tui chok no hawa ang maha o hawa bo ahai no ni
clay mano nagar di chang no belai khe ta am jodi pia ham yani ka tero di chang no belai khe ta am jodi pia ham yani ka tero di Khnawi tanai khapani ke china ang tinini olangmani khorang pandawo mathanai sa subrai Jisu Kristoni manggatharbai khapang yapari lamsok japio kijing tinini pandawo ke chang khnalaiyona tei srang laiwana Zakaria bichab rem charni tangchi banisimi rem chukuni tang nei jarana teibi khnai tanai khapani ke ching Zakaria bichab rem charni tangchi bawo tuma sijak tong puila sakang khok tangai nalegrasiona oro sing sijak no kijing sengkrak rokni subrai sawo abo haikhe kipilei Ajarawo Jerusalem ni tei Jodani kaham khlainani bagui wan sokha norokta kirilaidi nei chungoro Zakaria bichap rem charni tangchi bawo sijakno kiching kaitor a bororokno sawo norok tongthar tongmung tonglaima bagui eba abono yakarma bagui ang norokno khairogo nei ta khakalaidi omo kaitor borokno sao sanai mani tamokhe omo bai paiya kho tabukni hamari abo kisi sakhose kaitor nahori tongo buskangni bisi sai sano tei sao omo tei sal sokphainai ang ani borok bai tongnai afru a hano sungsasa bai kuplang khlainai boni nahor mang angkha boni bisi saisha bukra ha abose khnai tanai khabani kiching subrai Jisu Kristo bisi saisha ni bagi bukra ha snam phainai bo o hawo aro je poito khlainai rok subrai Jisu Kristo no poito khlainai rok tei boni thui kathar bai sujaknai rok simino sauginai te aro khaksang mung bai tongthok mung kap mung krui khaksang mung tongthok mung simi kaplang khlaitonai belai tongthok nai kiching kaitor chungno khairok hi maya chahi sing je muchung tui tongoi manya borok kobangma wansuk bayo je muchung tui tongoi mano nei khnai tanai khapani kiching kaitor chungno maya chaw hamjago nei sing abo bai sum soklai te kre kaitor tuma sakhnadi Zakaria bichap rem chani tangchi dogo bor sawo norok omotui samang tanglaidi bai thani nok ganani borok ni thani kok kubui salaidi norok ni kamyong duglamo kubui bai kaham bai khlai borok no busthum laidi nei orasang sijak nogo nang subrai Jisu Kristo no nini bai thangni mo thangnai sa nei poito de khlai khna kiching hage nang khairok jakma bai maya chajakma bai mathang jagana tomo nang subrai Jisu Kristo no bai thani mo thangnai sa nei poito khlaima tongkhangkhe khnai tanai khapani kiching jora kaham tabuk bo jora tongkho jora kaham tongkho nang Jisu no poito khlai reknani subrai Jisu Kristo no poito khlai di bose lama a bisi saisha khaksang mung tongthok mung kuplango soginani tamaki kisa naising di tamni hinbaw bosawo ano hamjakhe ani kok khnadi jong okok thaino Johon simani kothma kaham rem chibrini tangchi bawo sijak no kiching nungbono hamjakmani tongkhangki subrai Jisu Kristo no hamjakma tongkhangki nungboni kok khusik khananai mothang mung manna bagui nang bodagi mano khnaya tamni hinba bo khairok ma bai maya chama bai she nang mathang jagui paikha eba mathang jaknai khnai tanai khapani kiching nang samang kaham khlaima bai subrai Jisu Kristo no mathang hning tawan sukdi bo khairok ma bai se jang mathang jago nini kok khnamang nono
matangjak mung roi manya matangjak thani subawi manya khnajana khabani kiching tabukni molokhe tatal sanai rokhene kahamna hanai yasakjak sukha bino bandi manai borokrok hingkhe tabukni malo belai borok kaham hanai hanjago koi sana bagui paiphalno naisawi manliya pirmung bo asuk kobui angsokliya kobuino satanibo kok thumui saklainai rokno bo asuk kha beralai sogui manaliya chung tamhinba borokrok tatal mamang wngui thangbai kha je mansak tatal wnglaibai kha borokrok sumsok bwkhano twiwi nang borokrokno poito se khlai manliya tabukni malo khainani khapani kiching belai khe kubui borok kaham mannani tukha tabukni malo sengkrak rok hindi phwrwngnai rok hindi rwngkwrwng rok hindi kubuino yakari se thangbai kha subrai kaitor bai kwrwngmung kwrwiba a borokrokni thani kubui kwrwi tatal mangno kwplung wngui thangkha aboni bagui chung rwngkwrwng eba phwrwngnai rokno sengkrak rokno naisa sogui manlaliya kiching duglam ni chung nukmani aro afruni jorao kok malai laimung tei busthum laimung akorok kamyungni duglam wono khlaijago oro bos samani abo busni samani kokya nung ang busthum jaknai nung buino soike busthumode thumyade chung buino kubui baide tatal baide bus thumui tong jengui bo chung bus thumjaknai salsa khnaitonai khabani kiching chung buino soike bus thummani tongkha angkhe kubui bai bus thummani tongkha angkhe kaham bai bus thummani tongkha angkhe chungno bo haino subrai Jisu Kristo kaham bai kubui bai na bus thumnai boni khao je tongmani abono boni nahormung swani hali subrai Jisu Kristo ni Jakaria bichab remchani tangchi sneo chung sijakna kiching te bukha bukha bai thangni nogana gini ni borokni bagui samung nangya hamya tawan sukdi te tatal kok rawi ta hamjakdi tam hinba ang abo tui-rokno selengo omo subrai sao naichungara sijakno kiching sana naibo nini nogana gini ni takhuk bukhuk rokni manai khani rokno manna tamo chungdi homa kok siamo sana tangke Jakaria oro hain hai dagimung kaichini kok se saphiokha kaitor omoti rokno seleng aboti rokno ne dagimung kaichi phunogui ruo oro dagimung chungno ruo chungno saiman ronani chungboni thani phirokna nangnai abono kaitor wngkha hamjaknai akorok hnui chung buino salayo pillaio sikrang bele busa busa rogo silai wo omo belai kaham kaitor wngkha hamjaknai khnaitonai khapani kiching nung je kaitor no suryo je kaitor no nung lobo a kaitor wngkha hamjaknai kaitor bonono belai khe hamjago nung boni hamjakmungno mathagui manya tamkhe kaitor sebo selengo hamjaknai simiya bo sebo selengo jobe jole jago baksono selengya khe tei baksono hamjagui manya nung kubuino hamjakhe nung tatalno selengnai haida kiching nini chiraino nung hamjakhe suiko borno nung ganao phairoklak chini kaitor bo haino kaitor nono hamjakmani bagui bo sumsokno soitanno hamyano belai belai khe selengjago kiching kaitor tatalno selengjago jolimungno selengjago hamya hunu hana samarno bo selengjago kaitor buini manuino manna muchungmungno selengjago buini manui khognai rokno selengjago borok buthar mungno bo selengjago selengma singsa
tongmung sitra tongnai bo seleng jago sengsarni bebak samung no bo seleng jago khnai tongnai khabani kiching a kaitor bo hamjaknai simia soitani samung hamya a korok no bo selengnai kaitor Zakaria bijab remsar ni tangsi charo jung thangnai soni kiching oro jung swijak nogo sengra rokni subrai ni kok ani oro sok phai khani jung oro swijak nogo Zakaria omono haino hai khuk perphio kha kaitor jung saiman rona muchungo bosi okok no sawi tongo nai Zakaria bijab remsar ni tangsi chuko jung thangnai soni kiching oro jung swijak no sengra rokni subrai okok no sawo talbrui talpa talsini tei talchini agbuk jat tongmarok judai songrokni eba judai borsongni bagui tongthokmung khaksangmung ter wngui bajabanai aboni bagui norok kwbui no tei khaksangmung no hamjaklai hinui chungro swijak no kiching amotero tini chini hukumo kwrui kaitor sana naio ang naihia norok belai tongthar tongjak klai mukhang kolokma khe ani bwskango phaithung abono ang naio norok tongthokma kwplung khese ani bwskango phaiwi bajaphai baithung nei khnai tongnai khabani kiching chini bisingo kwbangma Christian twi khaksangmung tongthokmung kwrui tongbaio jung Christian rok mothao kothomui phailai kaitorni kokthairok no masrwnglainai hakhe jung chini langmao khaksangmung tongthokmung kwplung wngnai khnai tongnai khabani kiching nung tumung no subrai Jesu Christ no poito khlainai wngui tongkha hingkhe nini oro chokhani khaksangmung tongthokmung toso tongnai tumung no nung nini langmao chokhani khaksangmung tongthokmung kwrui hingkhe nung subrai Jesu Christ no poito khlaidi boni yak romdi nang khaksangmung tongthokmung mannai nini langmao tabukhe jung Zakaria bijab remsar ni tangnai chi bai tangnai chi sautama sijak tong khuk tangai nalagira suni kiching oro jung sijak nugo sengra rokni subrai okok sao aboni ulo podre poddofa tei kwbangma kamiyungni borok phaibenai kamiyung khungsani borok tei khungsa kamiyungo thangui okok saibainai himdi jung joto subrai kaitorni thani suri sanlainani tei sengra rokni subrai no naituknani dakti thanglaiwana angbo thangnai nei chungro sijak nugo kiching omo naiwi chung nugo Jerusalem hayungni noyongma wngnai tongtharnibo noyongma wngnai Jerusalem omo bofro wngnai hamale bisi saisani malo subrai Jesu Christo jefru o hao bukra has namphainai afro omo tabukbo nangphaiyakho bwskango se nangphainai khnai tongnai khabani kiching nang a subrai Jesu Christo ni bukra ha bisi saisao tonginani muchungkha hingkhe Jesu no lama Jesu no poito khlaidi Zakaria bijab remsar ni tangni chinio chung swijak nugo hakhe kwbangma hani borokrok phankwrak dopharok sengrarokni subrai no naitukna bagui tei subrai ni thani suri sanna bagui Jerusalem phaibenai nei chungro swijak nugo kiching Jerusalem no borokrok kuthum phaibenai kubun kamiyungo ya soisao suri jaknai thaiya Jerusalem aro Christian bangmani slai boini tongthar bangkugo tabok tamake bisi saisani molo abo se kathar kaitorni noyongma wngnai subrai Jesu Christ no poito khlainai rok aro kwplung wngnai kubun tongtharni borokrok ya khnai tongnai khabani kiching Jerusalem kaitorni noyongma wngnai tei poito khlainai rokni noyongma wngnai hayungni noyongma wngnai khnai tongnai khabani kiching Zakaria srai sajak kaitor Jerusalem eba Israel dophani bisingtwi boni samung khlaiya Zakaria bijab remchar ni tangni chi thamo chung swijano kiching sengra rokni subrai okok sao afro dopharokni
podre pod kok by kok sanai rokni bisingni khorokchi khlai chela khoroksa khlai judai chelani ri busuk romui o kok sanai chang norok by baksa thangnai tamni hinba chang khnakha kaitor norok by tongo omai ke chang ro seijak no kiching afru homani abo bofru omose sungmung kotor tabok omongkha bisi saisa ni kok bisi saisa ni jorawo nai teto kotor by se chengo asal hake Kristo phaiphinai teibo o hao bisi saisa bukra chaphainai abono bisi saisa no kaitor juda sonrokno simide khairokna abo hai angmate bisi saisa ni jorao motha tonglak khnai dalane khapani kiching kaitor Israel sarokno simi hamjago khairoko ahaya kaitor nung ang jengtui kubun hani bororokno bahaina kaitor hamjago kaitor Israel sonrokno simi boni busa hoya bo jengcho to bororokno boni busa nei hono tomuno bo Israel sarokno simi hamjakma tongkhe maya chama tongkhe poito khlainai rok bisi saisani jorao aro tongui manbai klak ang poito khlaio oro chi nei kok thai abo sananayo joto nei buni dofani bororok afru Jerusalem nukbainai aro sogi bainai tam hinba subra Jisu se aro engranai bisi saisani nok thar bo aro nangnai te a thai kaitorno surima thai se angsinai jengtabo khe paithakni bokhakno teibe khnana chenglasinai paithakni bokhakno tei khaknei khe khakphi mankho tamhinba rem chukuni simi rem chisa jorao cheng noglainai Kristo puila phaigra mani kokno teibi kok diari saklai jakmani rem chini simi rem chi bri jorao khe cheng noglainai subra Jisu Kristo tei waisa o hawa phaiphi mungni kok diari saklai jakno teibi Zakariani nukmung kai chi wona opaithakni bokhak bo gothok sonei nai abono cheng noklainai tamkhe opaithakni bokhak kisa alka khe sawi phunoknai Zakariani jorao borok belai kisi salai bokhao baichak borok se kaitorni nok thar tisalai phina kha chonglaikha kaitor tisamaba hagai bai Zakaria borokno kha bacha relaikha Zakaria buskangni bisi saisani koknono nahari kok diari saklai maklayo masiano phaironani kaitorni nahormang tongo jengnoglaibana Kristo puila phaifru mothangnai sangai phaimani olo phaiphi mani noke cheng noglainai bobakra ungphaimani puila phaifrubo khruso khasijak phaio tabuk ulo khe motok kaham thuphainai bo subamale subra Jisu Kristo Zakaria bijap rem chukuni tangsani simi tangchar jorao cheng noglainai bini borokni sakao bus sokphai mani je bus Alexander bai bairi rojago abus Zakaria bijap rem chukuni tangsao cheng sijak nogo Hedrek hani sakao subrani kokthai ni hilikma kok te Damascus khe awani tongjak nai thai tan hinba subrani mokol borokni sakao phia bebak Israel sarokni sakao tongoni chengro sijak nogo rem chukuni tangsao oroni hilik abo kaitorni bus no se hano kaitor Alexander no boni bus ni raidang khlai samungo phnangkha kiching Hedrek hano boni sengkrak rok mesen laikha Damascus bai hamat nobu borok yako nai pailaikha Syria ni noyongma ungkha Damascus abo Israel sonarno jefru phana tekto romang tongo butang tangsani simi tangsni jorao kami rokni mungcheng noklainai samai tangjak hawa Alexander ni sengkrak rok
hasonai bai mani kokrok tabuk a kokrok laiboma angni tongkha tamake o bijap suijak pro abo kok diari se khanai tonani khapani kijing chungtini asuk nok khnalai grasnai जों बस्कानि पान्दाव जों तेबो काइतनि ककथांति काहाम काहाम सालायवनो स्रंलायवनो तेबोनि हामारिया सागलायवना आफ्रो मालाय लाइफिसनाय काइतो नंबाय तंलासिथों हामबाय खापानि किचिं बेलाय बेलाय के हामबाय अ पान्दानो खालगुइ नाय तमनि बागै ते काइतनि ककथाइरकनो खनारगै स्रंरगै बखाव सुइनारकमनि बागै बेलाय के हामबाय जों पान्दा पाइरलाइसनाय हाइफानो तिनि जों खनालाय मारकनो ताइ किसि सा खनालाय फिउइ स्रंलाय फिउइ अपान्दाना मथामा बखा थांलायसुआनो बरक रक काइतरनो चिनि बिसिङो नुखेसे बरक काइतनि थानि फाइनानि मुसुनाय चिनि बिसिङो ख्रिस्टनो नुखेसे बरक रक ख्रिस्टनि थानि फाइनानि मुसुनाय बरक रक चिनि थानिओ गबै नुखा हंकेसे गबैनो बरक रोगथारनानि नायसिनाय बरक रक चिनि थानिओ गाहाम नुखेसे बरक बो गाहामनो हामजागै रोगथारसिनाय आबनि बागै जों काइतरनो ख्रिस्टनो चिनि लांमाव टंनानि नांसुगो गबै गाहामनो जों चिनि लांमाव टंनानि नांसुगो हाके जों बैनो फायदि होननानि नांया गयनानि नांया बैसे आहायनो काइतरनो रोगथारि फायबायबानो फायदि अकक थाइरनि बागै जों ताबो काइतरनो हामबायरलायनाय ते सुरिवै पान्दाना मथामा बखा थांलायसुआनो सुरिनाय कुसो तनाय चिना फाकाइतर ननो बेलायके हामबाय निनि ककथाइनि बागै निनि ककथाइ तिनि जोंनो फोरोंगो नरकनि बिसिङो आं टंनानि नांगो हाके नरक गबै गाहाम गोथारंनाय हाके बरक रक चिनि बिसिङो गोथार गबै गाहाम नगै आहायनो रोगथारि मा फायनाय जों केबनो गयै फायदि होननानि नांया अमनो जों तिनि सोरोंमान लायखा पान्दानाय तनाय जतनि बसारकनो ननो साक सरायो नुखुङो तंमानानि चुबादि हाके कथार गबै गाहाम अंगै तंमानानि चुबादि ते बरकनि बेबाक नांमारक नों अजन खे जुगालि रवै तंदि ते बरक सामंग तांमारगो सोरोंमारगो नों हामारियोदि सुरिमा जिसुनि बायसाना आमेन बेलाय बेलाय के हामबाय खापानि ताखुकते बुकुक संजतनो अ पान्दानो खालगुइ नाय तमनि बागै जों पान्दा पाइरलाइसनाय बस्कानि पान्दा हायना हाय मालायलायनाय काइतरनो नि नगद जतनो हामारि बाय खबै तनासिथों हामबाय फाइदि थांनाय पान्दा साकारिया दियारि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लाय मुखना लायग्राना थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लाय मुंखा दि जाग्रा रक खाफांनि किचि फाइदि दिनिनि सोंमारिओ हाबलायवानो दिनिनि सोंमारिखे साकारिया रेमचारनि तांदगो सैजाकमानि बिसिंतै बरक रक खरकसातै खरकसानो तामोकक सानानि बागै दागिजाक ए तंथक माकक बि खाकसां माकक सि बुसय निकक दि कक काहाम खाफांनि किचिं असंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो अंनाय साहरबाय जादि जोंनि नाम्बाराव वाट्सएप एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलायनो हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बो कप्लाय ओङै मानवानो Koknaya borokni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komornai koknanai borokni langmawo khe hamsa mengphayo hamsa mengphainai simia ayo kolokbo nai
커랑 크나 톡마니 지루 미루 떡사 커랑 핫밭 묻장어 도옹 감미 커랑 크나 톡마니 지루 미루 떡사 커랑 핫밭 묻장 어자도 가방 슈랑고 어자도 가방 똥터고 어자도 가방 슈랑고 어자도 가방 똥터고 동동 감미 커랑 크나 톡마니 지루 미루 떡사 커랑 핫밭 묻장 어자도 가방 똥터고 어자도 가방 슈랑고 어자도 가방 똥터고 동동 감미 커랑 크나 톡마니 지루 미루 떡사 커랑 핫밭 묻장 Subraino Boritona Boseani Mekhanai ko Ang subraino Kuluntona Boseano Susog ni Piyoga Ang subraino
pozawo kelai kelede angle tong kuru mengano tiapna lang manu moto no amana nono putui ke suri tong ang subray no bori tong na boseani mekhanai ko ang subray no kulung tong na boseano susok ni piyo ang subray no sensani mo hamya engeri o subray ne ano pidulgi wana mani a bahay tong sina iri masisa o sensale o subray se katlimano bebang slay se nang se koto ang subray no boritong na boseani mekhanai koto ang subray no kulung tong na boseano susok ni piyo boseano susok ni piyo
sungai lama ka ham no gai boang hi mai maya sai chung bai tha Ani khorong no bo mai goshi o yas ku sungai lama ka ham no gai bo hi mai ba ya sa chung bai tha kubui ko khe ji su phaye yagra yak baya no ro mai lama ka ham phai sing to le anu him re wo Kubui ko khe Jesu fire yagra yak baya no ro mai lama ka ham phai sing to le ano him ro Sengsaro poza wana kirima ano kitinggai mang tonggo Zunzal ke bang ma shak shak juli ma ano kitinggai mang tonggo wai sa chugai wai sa bachawoi yog nani lama wansugo afro kheno jisu phaye sakni saklo mano rwoi bini ko bayano shibai lengla marwo Afro kheno Jesu fire shakni shaklo mano rwai bini ko bayano shibai lengla marwo Saro san ma bebak man khebo subrai si suno ang pogo kai tor ma ba kha ko chom yawo te bo manani mo chungo yang ri tong gai bo bebak man ai bo kai tor bai hak sa sayang go hak yang bialo kaya jisu no wan sum na kaya kai tor bai ka ham rom zakhe abo हमको ake yang biya lok laye jisu no wan suk na thaye kai tor bai ka ham rom zakhe abo हमको ani khor no bom kosio yasku sungai lama ka ham no gai boang hi mai maya sai chung bai tha ani khorong no bomai goshi wo yasku sungai lama ka ham no gai bo hi mai maya sa chung bai tha kubui ko khe jisu phaye yagra yak baya no ro mai lama ka ham phai sing to le ano him re wo kubui ko khe Jesu fa